We move and the rest will be boarding as we get to where we are going. Because there is no other route. Gachagua yĩngĩ nĩwalũlũmĩĩlya ũmwe wa ngwatanĩo ĩno ya ũlei, aiweta kana nũkũĩkĩĩthya kana ũlei nĩwaũngamya mũteti ũmwe kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition. Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed men in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. Way to win this election. The most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential, one car. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo ngalĩko ya ũlei ĩkasinda ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte na kura mbingĩ, nũndũ ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa President William Ruto. In Ol Kalou, they conceded defeat at 5:45 p.m. Kituo imefungwa saa 11, 5:45 wakasema tumekubali. Nataka kuomba hii ya presidential by saa 5 usiku on 10th, William Ruto apige simu aseme, "Jameni, munikubalie niende Sugoi, na ile mali ya Kenya nimeiba nitarudisha, msinifunge." Wakenya hawakuwa na imani vizuri. So in our conversation, let us insist that Ol Kalou ilifungua macho na tukajua Wakenya kura haiwezi ibiwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Homa Bay Town, Peter Kaluma, nũmũkonisye President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kĩko kĩla kĩnakũsĩĩwe kũya Homa Bay kya kũtũmĩa mbũlĩli kũithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kaluma nũleanile na maũvoo ma kana nĩwe ũnavangĩthĩtye mavithũkĩa asu, aiweta ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na wũmĩĩsyo na kũnenga maovisa ma ũseseei yanya ya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte. Angelina Musee ena ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũyumbe wa Homa Bay Peter Kaluma nĩwaweta kana ndakonetw'e na kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma Linda Mwananchi kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ya Homa Bay. You looked at the videos with those people. Didn't you see lorries of GSU officers behind and in front? Didn't you see Land Cruisers? By the way, a total of seven of them. Five of whom were with them, two remained at Kendu Bay, and that is why they were going back through Kendu Bay. And didn't you see the police with all these people as they walked through? You know what I mean? Where do you do that? Where do people, civilians, walk with pistols, non-police officers commanding people to come and walking freely the way you see that you saw them in the videos? If you don't have the videos, I'm going to give them to you. And the police never arrested them. Nĩwaweta kana mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkonetw'e na kũũngamĩa kĩko kĩu. Aweta kana maovisaa ma volisi nĩmanaĩvĩtwe nĩ kana kũũngamĩa ũvithũkĩi ũsu. To date, I can tell you have very many students who came from as far as Kisumu, Western Kenya, stranded in the villages in Homa Bay. Stranded in the villages. I picked a vehicle from a school in my constituency to take some and have them dumped in Kisumu so that they find their locations. That is how they have mistreated them. Because even the money Sifuna, Orengo and Babu Owino promised them of 3,000, they left without giving them. So students are stranded. Police stations in Homa Bay County hosted students across and young people as refugees who are lured to attend this thing because of, you know, the Linda Mwananchi team. Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma Linda Mwananchi kwa kũmakonya na kĩsanga kĩu, maiweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte eteela ũkunĩkĩli wa volisi ũvikĩĩe kũminũkĩlw'a. So for police, I'm saying there is no incompetence. For police, and I'm raising this, I hope the president will review this video and may hear me asking the state security apparatus to investigate these things. The police was deeply, deeply involved in planning and safeguarding these violent people who are, by the way, very sharp. Orengo and Babu are the people moving with goons. And by the way, the people who were killed in Homa Bay are not the first Babu Owino has shot at or killed. We will speak at the right time. But I dare them to try killing my people again. I thank you very much. Kavindanĩ kau, amwe ma makundi ala makũkwata mbau mũrengo wa Linda Mwananchi kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya ũkunĩkĩli wa kwĩana ũvikie kũtwaiwa na ala makonetw'e mavikie kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. We demand that Governor Gladys Wanga, MP Peter Kaluma be arrested and arraigned in court with immediate effect. Hii si mambo ya kucheza. Peter Kaluma alionekana akisema wazi kuwa watu wa Linda Mwananchi wakienda Homa Bay wapigwe. Hakusema hata kwa kuficha ficha, alisema wazi wapigwe, na watu wamepigwa, na wale waliopigwa walipiga na ujasiri wa nguvu za kiserikali. Kama ingekuwa ni watu wanafanya tu kwa sababu ya hasira hasira, hawangefanya vituko kama vile. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũnyungunyĩsyo nĩmookĩlile kũkonia amwe ma ateti ma kyama kya UDA ala mewetwa kũtũmĩa mwaitũ kwĩyuna mo ene. Ateti aa mewetwa kũĩvĩa mwaitũ ngalĩ nginya maũmbanonĩ na kũkũna visa maitũmĩa President William Ruto, na ila mbesa syesa kuma ilea kũvikĩa mwaitũ aa. Titus Makau ena maũvoo. Nĩ ũneeni wa mwene nthĩ ũmwe na ũla ũendee na kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ĩtina wa ateti ma kyama kya UDA kuma kaũndĩnĩ ya Makueni kũtambũka kĩsionĩ kya Katanginĩ wodinĩ ya Kalawa, ĩsesonĩ ĩla mayĩvatisĩte ta empowerment. Yu Akamba nĩ mũsyĩ, vaa vetawa Katanginĩ na nĩ Kalawa. Nĩkwatie mwene ngalĩ ino syonthe. Mwona ngalĩ ii? Nĩngũmũnenga video ĩla naneena na ene nthĩ ma kũu kwitũ ala temie moke kũya mbesa. Yu andũ aa onthe mona mokĩtwe kũu maumĩtwe Kibwezi, kĩla vandũ vonthe. Na yu meoka makũne visa na mayosa video na maitũmĩa William Ruto. Mambĩĩe kũmwĩa andũ ma Kalawa me nake. Ekai mũtavye Akamba, andũ aa makeisye kũvena William Ruto, makeisye ũkũna viasala na andũ maitũ na mbesa sya William Ruto. Yu andũ aa tene no kyaw'o, ĩtha andũ aa makete kũembawa andũ maitũ ĩ. Nĩkĩ? No mosa ikundi isu na mayosa account number sya ikundi isu, na mbesa isu mathĩkĩa na simũ. Andũ aa makeisye kũthaũka na akili ya ene nthĩ maitũ. Akamba nĩenda mũelewe kana vai kĩndũ kĩtawa empowerment vaa. Na kethĩa nĩ empowerment, andũ aa maĩle kwĩtha mosie mbesa isu. Mosete mbesa isu, makatũmĩa iveti na akaunti. Kĩla kĩveti kĩna ikundi vaa, matonya kwananga mbesa mbingĩ makakomboa ngalĩ, na mayoka ũnenga iveti sitũ 2000 vaa. O na ĩtina wa ũneeni ũũ, ikundi sya kũkĩlany'a kuma sokonĩ wa Kalawanĩ itongoew'e nĩ kĩkundi kya Ũtialo nĩsyaweta nikũthokya ateti onthe kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o kũvika kĩsionĩ kyoo kwondũ wa kũitetheesya kwĩyũkĩlya, vala aneeni ma ikundi ii meweta kĩla matetĩkĩla nĩ wangangany'a wa atongoi. Sya andũ onthe nĩtũmathoketye ala ma siasa, na ĩndĩ alambĩ ĩla twĩthwa nayo ya ũtũkĩlya ithyĩ ala twĩ kũũ nthĩ grassroots, nĩtũkwenda mbesa sitũ syasangwa, syĩnengwa, na tũienda iikũwa syumaalw'e vaa nthĩnĩ wa kaũnti yitũ. Tũkĩlw'e na mayũka meyũmbanĩtye, nũndũ ithyĩ ta soko nĩtwathĩnĩie vo, na tũkona o kĩndũ kĩtũtwaa na mbee, twĩw'a mũyo. Nĩtũkwasya ithyĩ alambĩ ĩla yũkĩte, nĩtũkũnĩwa alambĩ na tũitw'ĩwa mbesa sitũ kũũ, wĩthĩe naitũ nĩtweeyũkĩlya, na mbesa sitũ tũinewa twĩtalĩle, tũyenda ũkuwa mbesa, nĩ kenda naitũ aka twĩyũkĩlye. Na nĩtwĩ tayarĩ kũmeteela. Na nĩtũmendete ala meũtũnenga maũndũ maseo. Nĩtũũthokya aeni onthe ala makatũthokea makyenda kũtũtwaa na mbee. Nĩ maũneeni ala makwatwa mbau nĩ mũtetei wa aki sya ene nthĩ kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Patrick Mũtũnga, aithingĩlĩla kana ndaĩtĩkĩla ene nthĩ kũtũmĩka nĩ amwe ma ateti kwĩyĩuna na mbesa ila ivothetwe kwondũ wa ene nthĩ. Tũũngame kĩdete tũtetee amwaitũ maitũ, nũndũ ve amwaitũ makwetwe ũtũmĩa vea mwingĩ kwenda syĩndũnĩ sya empowerment. Namba ithi kũkwata silingi 200, na mwaitũ nũumie kũndũ kũasa, atũmĩa more than 500 sya kamota na kũsyoka. Na ndanesoya kĩndũ, na maithi ũtinda vu mũthenya mũima na maithi ngũkya silingi 200. Na ĩndĩ ndikũlya atongoi ala mena ũlũsani na mokĩte ope na amwaitũ maitũ. Kũu kwitũ Tũlĩmanĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ndi livoti ya vilinga wa mavoo kuma sokonĩ wa Kalawanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kũngĩ nĩ kana Engineer Lawrence Mumo, kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Baa, ũla nĩ mũteti kuma wodinĩ ya Kĩvaa ĩla yĩ Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nũthuthie ekali ma kĩthyoko na Kenya kwa vamwe kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aimũweta ta mũtongoi ũla wĩna ũtonyi wa ũtũĩka kana na ũtũĩka wa kwosa kana kwovosya nthĩ ya Kenya. Nĩna kavindanĩ kala kana kavindanĩ ka kwĩkĩa vinya amwaitũ ala ndiwa kũya Kĩthioko, vaa nũkũlilye ene nthĩ kũnyuva atongoi kwĩanana na manifesto yoo aitũla mũtĩ ũtongoi wa oyu kwa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Si nimekuja? Aineenea kũya Kĩthioko Masinga kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amwaitũ ndiwa kũmanenga mbũi na mavalũa ma ikundi, Lawrence Mumo nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba na Akenya onthe kũkwata mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mbau, aimũweta ta we president wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Tũlilikane Kalonzo mboyanĩ. Ũsu nĩwe mwana witũ, nĩwe tũatĩĩe. Nĩwe wona nooka vaa na kyama kĩĩ kyake, nĩnthatĩtye kĩvĩla kya Kĩvaa Ward na kyama kya Wiper. Ti sawa? Kwoou mũmũkwate kw'oko, ũsu nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte. Na mũikatate ũkengwa nĩ mũndũ. Mũndũ w'onthe ũla ũkũka kũu aimũnenga o kĩla ũmũnenga, inyw'ĩ osai. Ti sawa? Lakini mboya syenyu na mũĩkĩĩo wenyu, ekeei kwa Kalonzo. Ũsu nĩwe mwana witũ na nĩũkĩte. Baha eweta mbaĩ ila ingĩ ta iminĩtwe na kwĩtĩkĩla Kalonzo Musyoka, na nowe mũtongoi ũla ũte ĩlanga ya makoani, na kyama kya UDA kĩina mwanya Ũkamba, nĩkwĩthĩa silikalĩ ĩla yĩvo ta ĩvinyĩĩte ene nthĩ. Na nũndũ inyw'onthe vaa mwambĩa mwĩ aĩkĩĩi, tũlilikanei mboyanĩ, tũete mwana witũ kĩvĩlanĩ. Tyo mwĩsĩ silikalĩ ndĩtũvinyĩĩe, ndĩkwete ũaa syana sitũ, o mana tũtekĩte ũndũ. Makaĩva syana sitũ ikai kũkitaa syoosie sukulu. Tũenda kũete mwana witũ Kalonzo Musyoka nũndũ e kĩkĩo kya Ngai atũtongoesye, na mbaĩ syonthe nĩsyĩtĩkĩlile. Na mbaĩ syonthe no syĩtĩkĩle, na ithyĩ tũkaemwa twĩ vaa mũsyĩ. Twĩmũkwata kw'oko vyũ. Na mweew'a mũndũ ũkwasya we nĩ wa Kamiinĩ, mwĩe ithyĩ twĩanĩa Kamiinĩ. Ti sawa? O ĩngĩ, Mumo nĩwendaa ene nthĩ kũvoyea atongoi na kũmasakũa kwĩanana na manifesto syoo. Ĩngĩ imenda atongoi ma isio kũthũkũma na silikalĩ no kana maendeeo kũkwatĩkana isionĩ sya ndũanĩ. Nenda ũmũkũlya mũndilikane mboyanĩ nĩmũtethye. Nĩngũthũkũma na athũkũmi ala onthe ma vaa soko aseo, tũtonye kũtethya kĩsio. Kĩla ngwenda, nĩenda mũlũme mũĩkĩĩonĩ, na mũyũka ũsakũa mũtongoi. Mũikasakũe mũtongoi nũndũ nĩ mwana wenyu. Mũikanzakũe nũndũ nĩmweew'a nĩmweekie makosa. Nzakũai nũndũ wa maũndũ ala mwona ndienda ĩka, na nĩnambĩĩie na nĩambambĩĩa na kũũ kwenyu Kĩthioko. Kĩla ngwenda, kĩvĩla kĩĩ kya MCA kĩyĩnthaa na kit kana kĩnandũ. Ti sawa? Ũthũkũmaa na ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Nĩenda ũmũtavya ngavana ũla ũkũsakũwa nĩ kyama kya Wiper, nĩwe ngathũkũma nake, na wĩa wa MCA nĩ kũmũtetheesya na kũmũmanthĩa mbanjeti nzeo ya priorities sya kĩsio. Nũona? Ngaendaa ngathũkũma na ngavana, ngamũtavya mathĩna ala ma andũ makwa, nĩ kenda ngamwĩa ongele o kyende, nĩ kenda ĩmũtethye. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President William Ruto nĩwathanie kĩthito kya silikalĩ kũendeea kwaĩlya ũiiti wa mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA na walany'o wa Taifa Care. Aineena kavindanĩ kala ũvingũie ũmbano wĩ mwanya wa kũneenanĩsya maũndũ ma ũiiti, mũsumbĩ nũwetie kana ene nthĩ makeethĩwa na ũtonyi wa kũĩva ndĩvi sya ũiiti kavola, kũiitwa kwa mowau ala me ngalama nene ta kanza, sukalĩ, katĩ wa mowau angĩ. Osea Kimanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ ma ũiiti nyũmbanĩ ya ũmbano ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kwaĩlya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ ũiiti mwaĩlu. Aiweta kana kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, awau ma mawau me mwanya makeethĩawa na ĩvuso ya kũĩva ndĩvi sya ũiiti kavola na kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. This is a fundamental shift. Prevent what we can, detect what we cannot prevent, treat early what we detect, and refer efficiently what requires specialized treatment. And when a Kenyan requires admission, surgery, or specialized treatment, the Social Health Insurance Fund provides the next level of protection, built on the principle that everyone should contribute according to their means and their ability, but no one should be denied care merely because they cannot afford it. While Lipa SHA Pole Pole enables families in the informal economy to contribute progressively according to their circumstances and means. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto ayongela na kũweta kana kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa, mũvĩa wa ũiiti nũkwaĩlya ũiiti kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti kwa umĩlu na nzĩa ila syaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya ũtũmĩku mwaĩlu wa ilovia sya ũiiti. Digitization is not simply about replacing paper with screens. It is about making every patient visible, every treatment traceable, and every payment accountable. That is what it does. And as I have said, this whole process, the heart of it is our digitization process. Kavindanĩ kau, aiweta kana kwĩsĩla kwaĩlya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, masivitalĩ makethĩawa na matonya kũũngamĩa ngalama sya kũa ndawa na kũthooa imwe sya masinĩ sya ũiiti. Through the Facilities Improvement Financing Act, public health facilities and all other facilities can retain and reinvest their revenues in medicines, equipment, and better patient care. Since October 2024, Social Health Authority has received more than 209 billion and paid out 178 billion to contracted facilities across 47 counties. Probably the maternal rate has basically gone down. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Policy level and at the front, at the technical level, most Mũvea wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Tanathi nũkwatĩanĩe na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũtetheanĩsya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ imwe kaũntĩnĩ ĩsu kwĩsĩla ngwatanĩo ya kũtetheanĩsya nthĩnĩ wa mĩradi ĩmwe ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ. Ũu umbũlilwe nĩ CEO wa Tanathi, Sammy Naporos, kavindanĩ kala ũkomanie na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vala Kitui kũkwata mĩradi ya kĩw'ũ 16 mwakanĩ ũũ. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Mũvea wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vaa Ũkamba wa Tanathi nĩwavika ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũneenanĩsya ũndũ meũkwatĩanĩsya ũthũkũmi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kitui na kwongelanga kĩwango kya kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩilika Kitui. And our aim in collaboration with your county is that we want to expand the intake, so it's able to double the amount of water that is evacuated from the dam. Currently, we are doing 9,000 cubic meters per day, and our intention is to expand the same, increase to 18,000 cubic, and we are grateful that the government has given us additional 200 million for that particular purpose. In terms of sewerage, we have Kitui Matuu Water Project and Sewerage Project. It's a African Development Bank funded project. And we want to increase the number of people that we are going to connect to sewer system within Kitui town. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, matongoew'e nĩ CEO wa Tanathi, Sammy Napolis, nĩmaweta kana Kitui ĩtetheka na mĩradi 16 kuma kwĩ Tanathi, vala meũkwatĩanĩsya ũthũkũmi na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũmantha ũndũ kĩw'ũ kĩũvikĩa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. That we are serving in excess of 250 Kenyans in the last about 2 years in terms of water connectivity, the last mile supply, and the sewer. So sewer, we are still very low because we are only in this particular town. We are also thinking under National Urban Phase 2, which begins next financial year. We have about 11 projects that are earmarked for implementation, and Mwingi Town and Kitui and Masii and most of these towns in the Lower Eastern will be part of that particular program. The figures should be now about 700 million for the last two financial year. This year alone, we have about 34 projects, and about 16 of those specific projects are for Kitui County. So the rest are shared within the remainder of the three counties. Makwatĩanĩo ano meekwa katĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui na mũvea wa kĩw'ũ ũtongoew'e nĩ minista wa w'o Peter Ngunda, vala maweta kana mĩradi ĩla ĩkwamĩte nĩkũkwamũa no kana kĩw'ũ kĩvikĩe ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. The funding of the projects he's going to elaborate on is being undertaken through their agency and therefore through the national government. But we work very closely, we collaborate, we cooperate, and we consult as we implement those particular projects, because we serve the people of Kitui. And for the people of Kitui, our objective is for them to access safe and clean water in adequate quantities and in all parts of this county. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, ndĩsyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.